Txhob phaj nyam ua zoo rau ib tug tib neeg uas saib koj tsis muaj nqis, txhob hlub tus neeg uas tsis hlub koj, txhob nkim sij hawm mus rau tus tib neeg nws tsis hwm koj. Nyob zoo zoo siab txais tos los koom kuv YouTube page tham lus. Ntawm no kuv los tham lo lus hais tias txhob phaj nyam ua zoo rau ib tug tib neeg uas tsis hlub koj yom. Peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej muab tau txoj kev hlub txoj kev zoo rau txhua txhua tus, tab sis peb yuav tsum paub muab, muab kom yog chaw, muab kom yog sij hawm, muab kom raug rau tus tib neeg uas nws xav tau peb txoj kev zoo, nws xav txais peb txoj kev hlub ntawm peb mus rau nws. Yog hais tias koj muab tsis yog chaw, muab tsis yog sij hawm, muab tsis yog rau tus neeg uas nws xav txais koj txoj kev hlub mus, ces tab txawm koj yuav hlub, txawm koj yuav ua zoo npaum li cas rau nws los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Ho yog koj yuav ua zoo yuav hlub ib tug tib neeg, koj yuav tsum saib hais tias nws ntshaw koj txoj kev hlub, nws xav tau koj txoj kev hlub txoj kev zoo npaum li cas. Koj muab koj yuav tsum muab kom txaus txaus xwb, txhob muab tshaj. Yog tias koj muab tshaj, vim rau qhov tias peb ua tib neeg nyob yeej tsis nyiam hais tias nim no yuav hlub kom tag tag. Yog tias koj hlub nws tag tag lawm, nws yuav ua rau koj mob, mob zaum ib los koj zam txim tau, mob zaum ob los koj kuj zam txim tau thiab. Thaum ntawd nws saib koj tsis muaj nqis, saib koj qis qis yog ib tug neeg uas tsis muaj dab tsi yuav zoo rau nws lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li hais tau hais tias ua ntej koj yuav ua ib txoj kev zoo, yuav muab koj txoj kev hlub, yuav muab txoj kev cia siab coj mus tso nrog tus tib neeg ntawd, koj yuav tsum ua zoo xav. Tsam muaj ib hnub yuav ua rau koj mob, yuav ua rau koj quaj, ntuj teb tag hmo los koj yuav quaj ib leeg, kua muag ntws si ntub tej hauv ncoo tag, ib tug dab ntub los kuj tsis tuaj thiab. Ntau tshaj no yom, yuav xam maj ua rau koj theem qhab tau hais tias koj tsim txom koj tus kheej, koj tua tau koj tus kheej, theem qhab tias koj tuag tau na. Niaj hnub nyob kho siab khuav tsis xav khwv noj khwv haus. Thaum zoo li no koj puas paub koj twb qeeb ib kaug ruam, koj lub neej twb poob qab ib kaug ruam lawm. Koj tej phooj tej ywg los yog tus luag tej twb phav thab nas mus ib kaug ruam tom ntej lawm thiab, tab sis koj tseem nyob qhov qub xwb. Yog li koj yuav hlub ib tug tib neeg, koj yuav tsum ua zoo saib hais tias nws puas xav tau koj txoj kev hlub tiag, nws xav tau npaum li cas, nws ntshaw koj txoj kev hlub txoj kev zoo npaum li cas, koj mam li muab. Muab ua li kuv hais, koj txhob muab tshaj tshaj, txhob muab ntau ntau, muab kom txaus li qhov nws toob kas, li qhov nws ntshaw xwb. Ho yog hais tias tam sim no koj tab tom nyob rau qhab hais tias phaj nyam ua zoo rau ib tug neeg kom nws los hlub koj, kom nws saib koj muaj nqis, es thab theeb thiaj tias tus neeg uas koj phaj nyam ua zoo phaj nyam hlub nws, ab thib mais txhua yam kom nws nkag siab, ua txhua yam kom nws pom hais tias koj muaj nqis, kom nws hwm koj, tab sis mas nws tsis hwm koj, nws tsis hlub koj, ces kuv xav tias koj yuav tsum tau khiav tawm ntawm tus tib neeg no mus, koj lub neej thiaj li yuav pom kev, thiaj li yuav ua tshav ntuj nrig rau koj mus rau ib kaug ruam tom ntej. Yog hais tias koj tseem com nrog nws tas li, koj tseem nyob nrog nws, koj tseem ua hais tias phaj nyam ua zoo saib puas muaj ib hnub twg nws thiaj hlub koj, kuv ntseeg tau tias tus neeg uas tsis hlub koj, tab txawm koj yuav ua zoo tuag nthi los nws yeej tsis hlub koj. Cia li ua ib siab tu siab nrho so kiag lub kua muag, tsis txhob quaj rau tus neeg uas saib koj tsis muaj nqis, ntsia koj txoj kev hlub tsis muaj dab tsi, tsis muaj ib qho nuj nqis me me rau nws lub hom phiaj, rau nws tus kheej li. Yog koj tsis yog tus neeg nws hlub lawm, nco ntsoov koj txawm yuav ua tuag kiag los nws yeej tsis tig los hlub koj. Nws nrog koj nyob tiam sis yeej tsis sov siab, koj nrog nws nyob los koj yeej tsis sov siab, koj yeej tiv nrog txoj kev mob txoj kev ua nws xwb. Koj lub neej yuav tsis muaj qhuam xum, yuav tsis muaj txoj kev zoo siab nrog luag mus qhov twg los tseem mus nrog txoj kev chim xwb. Yog tias koj nrog tus neeg uas koj phaj nyam ua kom nws hlub koj, phaj nyam ua kom nws pom koj muaj nqis, ces yuav zoo li kuv hais no. Yog tias koj tsis tsum, koj tseem phaj nyam ua zoo kom nws hlub koj xwb, txhua yam yeej mus ib yam li kuv hais no xwb. Yog li ua ntej koj yuav hlub ib tug tib neeg, koj yuav tsum tau ntsuas, koj yuav tsum tau saib hais tias nws puas ntshaw koj txoj kev hlub, nws puas ntshaw koj txoj kev zoo, nws puas xav txais koj txoj kev hlub tiag tiag, koj mam li muab, koj mam li ua zoo rau nws. Ho yog hais tias nws tsis toob kas koj txoj kev hlub, nws tsis ntshaw koj txoj kev hlub, nws saib koj tsis muaj nqis, nws ib txwm tsis hwm koj, kuv hais rau koj hais tias cia li khiav tawm ntawm lub neej mus, koj thiaj li yuav tsis ntsib txoj kev txom nyem ib hnub tom ntej, koj thiaj tsis poob lub kua muag, koj thiaj tsis khuv xim koj lub sij hawm koj ua zoo rau nws. Nyob zoo. Yog tias koj nyiam kuv daim clip no thiab thov pab kod like, kod share, kod tiv tam rau kuv phuaj ua kam laj cai rau kuv ua clip mus rau yav tom ntej thiab ua tsaug ntau.